Molwch enw'r arglwydd. Bendigedig fyddw enw'r arglwydd o hyn allan a hyd byth. O godiad hael hyd ei fachryd, bydded enw'r arglwydd yn foliannus. Uchel yw'r arglwydd gorywch yr holl genhedloedd, a'i ogoniant gorywch y nefoedd. Pwy sydd fel yr arglwydd ein Duw, yn y nefoedd neu ar y ddaear, yn gosod ei osedfaint yn uchel, a hefyd yn ymoswm i edrych yn isel. Y mae ef yn codi'r blaen o'r llwch, yn dyrchafu'r anghennus o'r domen, i'w gosod gyda phendigion ei bobl. Rhydd deulu i'r wraig ddi blant, daw hi'n fam lawen i blant. Molwch yr arglwydd. Gawn ni ymateb nawr i'r alwad yna gyda yr emyn cyntaf, gesurio'r y gri sy'n atsain drwy y crys. Y brenhinoedd a pennod 5 a hanes Naman y Syriad. Yr oedd Naman capten byddin brenin Syria yn ddyn uchel gan ei feistr ac yn fawr ei barch, a mae trwy'r oer yr oedd yr arglwydd wedi gwaredu Syria. Ond aeth y rhyfelwr graff yn ŵr gwachan blwyfus. Pan oeddent ar gyrch yn hir Israel, cipiodd y Syriaid eneth ifanc, a'i dwyn i weini ar wraig Naman. Dywedodd wrth ei meistres, Gresyn, piti na fyddai fy meistr yn gweld y proffwyd sydd yn Samaria. Byddai ef yn ei wella o'i wahanglwydd. Aeth Naman a dweud wrth ei meistr, y mae feneth meddai brenin Syria, dos di ac anfona finna i lythyr at brenin talent o arian, 6,000 o
siclau air a 10 par o ddillad. Dygodd hefyd at frenin Israel lythyr yn dweud, dyma fi'n anfon ataf yn was Naman, cyn gyntaf y gyderbynnu'r llythyr hwn, rwy di wella o'i wahanglwydd. Pan ddarllenodd brenin Israel y llythyr, rhwygodd ei ddillad a dweud, ai Duw o'i fi i beri marw neu fyw, bod hwn yn anfon ataf i wella dyn o'i wahanglwydd. Sylwch ar hyn yn awr, a gwelwch mae'n chwilio am achos yn fy erbyn y mae. Pan glywodd Elisais gŵr Duw fod brenin Israel wedi rhwygo ei ddillad, anfonodd at y brenin a dweud, pam yr wyd yn rhwygodd y ddillad, gad iddo ddod ata fi, mwyn iddo wybod fod proffwyd yn Israel. Erbydau a sefyll o blaen drws tŷ Elisais. Dos ac ymolchi 7 waith yn y ddiorddonau ac adfer ffromodd Naman ac aeth i ffwrdd a dweud meddyliais y byddai o leiaf yn dod allan a sefyll a galw ar enw a gwella'r gwahanglwydd. Ond nid yw Abana a Pharpa a fonydd Damascus yn well na holl dyfroedd Israel. Ond ni allwn ymolchi i ffwrdd yn ei fyd. Ond daeth ei weision ato a dweud wrtho, petai'r proffwyd wedi dweud rhywbeth mawr wrthyd, ond ni fyddyd wedi ei wneud. Ond ni treidiach felly, gan waith ei gnawd, felly derbyn yn awr. Cymeraf ddim. Rhodder llwyth cwbl o filoedd o blir i ni. Fyrmu poeth offrwm. Ond yn unig tenwr rimon i addoli yno ac yn pwyso ar y llaw, bydda fynnau moes yn grymu yn henw'r rimon pan fydd ef yn ymgrymu yno. Maddeued yr arglwydd ei thwas am y peth hwn. Gyda'r hwn, Naman, drwy wrtho derbyn yr hyn a ddygodd. Cyn wired a bod yr arglwydd yn fyw, mi redaf ar ei ôl i gael rhywbeth. A phan welodd Naman ef yn rhedeg, disgynnodd o'i gerbyd i'w gyfarfod a gofyn, a yw popeth yn iawn? Ydyw yn iawn, medde yntau. Y meistr sydd wedi fanfon i ddweud bod 2 broffwyd ifanc newydd gyrraedd o'i dalent o arian a 2 bar o ddillad. Atebodd Naman ar bob cyfrif cymer 2 dalent. Fi'n 2 arno. Clymodd 2 dalent mewn 2 god a'i rhoi gyda 2 bar o ddillad i 2 o'i weision i'w cario. Brincyn cymerodd Gehazi hwy o'i llaw a'i rhoi i gadw ac yn anfonodd y gweision yn ôl. Wedi iddynt fynd a'i ffynta i mewn i weini ar ei feistr a dywedodd Elisais wrtho, ble bios di, Gehazi? Atebodd ni ond nid oedd yn halon gyda thi pan ddisgynnodd y gŵr o'i gerbyd bydd gyfarfod a phan dderbyniais yr arian. Cryn dillad a gerddi o newydd a ffyrnio. Ond bydd gwahanglwydd Naman yn glynu wrth i ti a deulu am hyn. Oedd Gehazi allan o'i wydd yn wahanglwyddus cyn wyned yn ei air sanctau. Amen. Gawn ni droi nawr at yr arglwydd mewn gweddi gyda'n gilydd. A'r cyfle a'r hyddid i ddod gyda bron di y bore yma nawr yn enw'r arglwydd Iesu Grist. Ac eto, i ni'n dod i addoli di a cheisio di. I ni'n diolch bod ni'n dod ar fydd yr atgyfodiad, dydd sydd, dydd yr arglwydd, dydd y bedd gwag, dydd buddigoliaeth Iesu Grist. Ac o y Duw byw, y gwir Duw byw, y Jehova mawr, yn dad, yn fab ac yn ysbryd glân.
Ac yn ei diolch mae eiddo ti, eiddo'r arglwydd yw'r ddeiad, a'i chyflawnder, y byd a rhai sy'n preswylio ynddo. Wyt ti'n arglwydd ar bawb, wyt ti'n frenin pawb o arglwydd, ti yw creawdwr pawb a chynhaliwr pawb. Ac mae'n briodol iawn, ac yn addas iawn, bod ni'n plygu ger dy bron di i thaddoli di. O arglwydd i ni derbyn o'th lawd i bob amser, i ni wedi cael bywyd a bodolaeth oddi wrtho ti. I ni derbyn trigareddau o arglwydd oddi wrtho ti bob dydd. Ac o arglwydd i ni wedi derbyn efengyl newyddion da am lanhad oddi wrth ein pechodau yn yr arglwydd Iesu Grist. Ac o arglwydd i ni'n daddoli di y bore yma. I ni'n plygu ger dy bron di a chydnabod mai ti sydd Dduw. Duw mawr, holl alluog, bendigedig, gogoneddus, trigarog, graslon, yn holl bresennol, yn holl wybodol, yn sanctau. O, diolch arglwydd bod ni'n gallu dweud mai ti yw ein Duw ni, a'n tad ni yn yr arglwydd Iesu Grist. Ac o arglwydd i ni yn diolch nawr bod ni'n dod i gyfeisio di a llunesau at y ti oherwydd bod ti'n ei galw ni'n wneud hynny, i ddychwelyd at y ti, i geisio di am holl galon gyda'r addewid o dy brofi di a dy gael di. Ac o arglwydd yna i ni geisio eto bore yma, ceisio cymdeithas a chymundeb a dewi ni yma trwy y moddion gras, trwy yr addoliad, trwy dy air sanctaidd, trwy weinidogaeth yr ysbryd glân gyda'r gair, ac yn dy ras trwy ymateb i'n gweddiau gwaith. Diolch i ti am dy ffyddlondeb ac am dy ddaioni. I ni'n diolch i ti am dy gariad tuag ato ni yn yr efengyl o goneddus. Ac o arglwydd diolch bod ti wedi torri ganrifoedd yn ôl o arglwydd trwy gysylltiad i ddechrau gyda morwyn ifanc yn y tîm. Ac yn aml fel yna wyt ti'n torri mewn i fywydau pobl, ti wedi cysylltu nhw a dy bobl i glywed am yr iachawdwriaeth, y glanhad sydd wedi cael yn yr arglwydd. Gweddion fydd hi'n siarad yn ei trwy'r hanes yma bore yma o arglwydd. Fydd hi'n enghydithio ni gyda neges o arglwydd. Nawr a bydd yn taro ein calonnau ni arglwydd, a meddyliau ni trwy'r meddwl, wrth gwrs, yn taro'r galon, ac yn cyffwrdd â'n ewyllus ni hefyd yn ein bywydau wedyn ni. O'n pechod, wel, ni'n gweddio fydd yn help mawr i ni gyda hynny arglwydd. Ac i ni sydd yn bobl yma cael ein atgoffa ohono fe unwaith eto o arglwydd. Felly ni'n gweddio arglwydd y lais, gyda i di yn cael o ogoneddu yn ein plith ni. Eto ni'n gweddio dros waith yr efengyl yn ein gwlad ni heddiw. Bob man bydd y gair yn cael ei gyhoeddi fel gair Duw, a'r arglwydd Iesu'n cael ei ddyrchafu, ni'n gweddio dy fendith. Ni'n gweddio bydd y gair yn rhedeg ac yn cael gogonedd. Ni'n gweddio aelodau ddewyd na bydd iddyn nhw'n dod nôl yn wag. Bydd rhai yn dod i gredu yn yr arglwydd Iesu Grist. Deled y deyrnas o arglwydd gweddio dros Gymru, ni'n gweddio dros y byd wrth gwrs. Ac o arglwydd ni'n cofio am frodyr a chwiorydd sydd yn dioddau nawr am Gogledd Korea ac Affrica, Nigeria o arglwydd ac eraill wrth gwrs, man eraill. Yn gofyn i ti gynnal, yn brodyr a'n chwiorydd a'n nhw. O, i ni rhyfeddu atyn nhw ac yn ei edmygu nhw. Yn gofyn i ti cynnal nhw eto arglwydd. Mae bendithio nhw a'i defnyddio nhw. A ninnau hefyd drwy dy ras.
Ac ni'n cofio am ein byd a'i blinderau o arglwydd heddiw, gyda rhyfel a sôn am ryfel yn Rwsia a'r Wcrain a Ewrop o arglwydd. Gyn ni'n cyflwyno hyn i ti wedi dweud wrthon ni mai dyma bydd nodwedd y dyddiau hyn, y bydd rhyfeloedd a sôn am rhyfeloedd. Ac o arglwydd ni'n gweddio yn gyrras na fydd y ddim rhyfel. Gweddio dros y bobl ni yn yr ardaloedd hynny, ti'n erbyn o ei bendithio nhw, a'i defnyddio nhw fel tystiolaeth yn y dyddiau hyn. Ni'n gweddio dros arweinwyr y gwledydd o arglwydd. Iddyn nhw gael mesur o ras a roethineb yn ei trafodaethau. Ni'n gweddio yn arbennig yn gwledydd ni bydd rhyddid yn para i gyflwyno yr elengil o arglwydd. Y bydd rhyddid i gyhoeddi gair Duw, fel gair Duw. Y bydd rhyddid i alw pobl i edifeilwch. Am fygythiad ar hyn o bryd. O arglwydd trigar ha wrthyn ni yw'n gweddi a nertha ni beth bynnag yw'r sefyllfa. Ni'n cofio am rhai sydd mewn angen nawr oherwydd y gwyntoedd, rhai heb res, rhai lawer o arglwydd. Ni'n gweddio gall hyn bod yn help iddyn nhw i droi at y tŷ a gweld beth sydd o wir werth mewn bywyd o arglwydd. A beth yw'r pethau sydd yn perthynas ni a Duw. A mor bwysig yw cael gobaith tu hwnt i'r byd yma. O arglwydd wyt ti'n gallu defnyddio unrhyw beth i bwrpas dy deyrnas di. Cyn i diolch am hynny. Yn gweddio dros waith yr elengil yn ein gwlad y dyddiau hyn. Yn ymwybodol gyda werth yr wythnos yma yn gweddio dros y gwaith yna. Ti wedi bendithio'r gwaith yn y gorffennol bod yn endydd eto arglwydd. Gogoniant i ddenw y dyfodiad dy deyrnas. Derbyn ni nawr o arglwydd gyda diolch, llefara wrthon ni, madda i ni yn pechodau o arglwydd, trwy yr arglwydd Iesu Grist. Diolch arglwydd byna ffynnon. Nid yr iorddonen wrth gwrs, ond byna ffynnon wedi hargo ar galfariad. Diolchi pob arlendid a phob echod, trwy ffyr, trwy ymddiried yn aberth Iesu Grist. Trwy ei dderbyn a'i groesawu fe, fel gwaredwr ac fel arglwydd ein bywydau. O, diolch arglwydd. Diolch am y glanhad i ni wedi brofi yn yr arglwydd Iesu. Yn dod y blaen y barnwr, i ni wedi cael ein gollwng yn dydd nawr, i ni wedi cael ein cyhoeddi gyfiawn trwy waed Iesu Grist, trwy ni gredu yn ddofyd. Ond i ni'n gorfod edifarhau am ein pechodau fel dy blant nawr o arglwydd, i gadw'n perthynas yn iawn ac yn agos gyda'n tad nefon. O arglwydd bendithia ni nawr ac arwain, derbyn ein diolch, yn enw o gynheiddiad Iesu Grist. Amen. Right, gymryd ni edrych nawr ar y sleid sydd gyda ni. Now then, are you good at these puzzles? Some are better than others, I know. There are 5 differences. On the right from the left. Or on the left from the right, it doesn't really matter, but they've pointed out on the right. Yes, some are first. Yes, there's a pink flower in this picture and not in that one. There's one. Anybody else? Someone? Sorry? A rock. Yes, there's an extra rock. Do you know what? I didn't see that. I think there may be 6 differences. Kobe? Yes. The snow here on the mountain, and the cloud is a different size. There's another one I didn't see. Yes? They said 5. Well, we'll choose 5. Yes? Anything else? One less bee. Yes, well, there's a bee missing on this side.
by the hive. Whoop. Oh yeah, we've had that. That's right. Thank you. Think something else, Summer? Yes, you're right. There's another one. The grass is lower. Yes, you're right. The leaves are... Yes, the bear's mouth is open, and you can see the tongue inside. Well done. I think you've got the ones I noticed. But you've seen some I haven't seen, yes. The little bear is holding the hand of the mama bear. Yes, the little bear's hand is out. Yes. Another one I missed. There's what? On the rock, saying on the right-hand side there's a moss. Is that because it's two rocks? Yeah. Oh yes, perhaps because the rock is hiding it, is it? Yes. The top of the tree, the branch is cut off on the right-hand side, but it's still growing. There we are. Well, there's loads there. But it says find the 5, but there's much more than 5, obviously. So what else did I see? There we are, the bee missing. Yeah. In between the bears is grown grass. There's a tree missing behind another there as well. In between the bears is long grass. Yes, long grass on the floor. Well done. Well, those are the 5 I saw, but we've seen about 15, I think, between us all. Anyway, the differences, that's what this was. There were things this side that weren't in that side. There was a difference to be seen. And our story today, theme today is Naaman in English, Naaman in Welsh, and he was a general in the army in Syria, near Israel. We hear of Syria these days. And he was a very good soldier, very well respected and everything. But something happened to him. We don't know when exactly. Something happened. There was a but in his life that was different. Look at him and see if you can tell me. You may know the story, I don't know. Yes. Then he contracted leprosy. We're not sure if it's the same leprosy as we know today, Hansen's disease. It may have been like a skin disease, like psoriasis or something that was very... However, he was suffering from that. There was that difference that happened to him. There was something different. There was something not... We find out how he gets healed from his leprosy by going to the Jordan River, and it all starts when he meets, because there's a young girl in his house who's a servant from Israel. She's very young, she's been taken from home, she's far from home, and she's a servant to his wife, and she says, oh, if only the general Naaman could go and visit God's prophet in Israel. I'm sure he would be healed. And that's how it... But he came to believe and trust in the living God as well. Through that, he became a believer in the Lord. So that's our story and our message and our theme today. Shall we come to the next hymn? Gawn ni at yr emyn nesaf nawr te. Does neb ond ef, by Iesu hardd a ddichon lanw ymryd. Fy holl gysuron byth a dardd yn tarfu o'i ddirfawr angau drud.
Wel, gawn ni droi nawr at yr hanes Naman y Siriad. I lawer ohono ni, mae'n hanes cyfarwydd, ac eto mae yna negeseuau pwysig iawn yn y darn yma, dwi'n siŵr i ni hefyd. Beth ni'n cael yw fel mae Duw yn torri mewn i mae'n perthyn un o'r cenhedloedd paganaidd, Syria, oedd drws nesaf. A mae'n yr Hen Testament o defnyddio yr Efengyl o i bawb yn Grist. Wel, ni edrych ar y cymeriadau nawr sydd yn yr hanes a gweld beth gallwn ni gael yn atgoffa a dysgu ohonyn nhw. Newn ni ddechrau gyda Naman a dyma fe. Mae general fysa ni mewn uchel iawn ac mae y brenin Syria mwy na thebyg, Ben Hadad, mwy na thebyg, yn meddwl yn uchel iawn ohono fe. Mae'n uchel I barch, mae'n dda iawn yn ei waith fel milwr. Mae'n ddewr, mae'n ddibynadwy mewn amlwg, a mae'n llwyddiannus iawn. Mae'n llwyddiannus. Mwy na thebyg, mae'n gyfoethog. Ac wedyn, i ni darllen ond. Yn yr adnod gyntaf un, yn y cyflwyniad iddo fe, ond, aeth y rhyfelwr graff yn ŵr gwachan blwyfus, neu mae aeth gyda ni yn ŵr gwachan blwyfus. Fel o'n i'n dweud gynnau, dyn ni ddim yn siŵr mae y gwachanglwydd yr Hansen thesis o'r hwn. Rhywbeth gwyn, fel scales gwyn ar y croen, sy'n fwy tebyg I psoriasis. Rhywbeth fel yna, ac mae hwnnw'n gallu bod yn drwg iawn ac yn boenus iawn pan mae'n wael I bobl, wrth gwrs. Mae'n fel croen ar ei ôl, lle bynnag chi'n mynd. Mae'n gallu bod yn boenus iawn ac yn anghyffyrddus iawn. Mae'n gallu bod yn embarrassing iawn hefyd, nes bod chi eisiau cuddio, wrth gwrs. Chi eisiau cuddio y croen o fe. Ac dyma i'n deall nawr te am Naman. Mae'n ddyn dewr, mae'n filwr, cryf, llwyddiannus. Hyn yn wir amdano fe. Ac mae hwn yn just o rhywbeth sydd yn wir amdano ni gyd. Mae yna un ohono ni ger bron Duw. Nid y gwahanrwydd, wrth gwrs, diolch. Beth bynnag sy'n wir amdano yn hapusrwydd, beth bynnag all gael ei ddweud amdano ni, mae yna ond o flaen Duw, sef ein pechod. Mae hynny'n golygu agwedd o wrthryfela yn erbyn Duw. Mae'n golygu pidio credu anghyfeiriaeth, pidio ymddiried yn yr arglwydd. A'n pechod ni, a'n pechodau ni. Ac mae'r ond yna yno ni bob un. Bob un pwy bynnag I ni bore yma o'r ifanca i'r hynaf, ble bynnag yr un ni. Ac mae yna symboliaeth nawr te, os gawn ni ddefnyddio darlun y gwahanglwydd, math o psoriasis gwael felly, mae'n rhyw fath o ddarlun. Dim ond defnyddio hwnna fel awer mwy wrth gwrs, ond y teimlad yma o deimlo'n frwnt, achos mae'n gadael croen, lle bynnag chi wedi bod, mae croen ar y chôl chi, rhyw deimlad. Mi'n cofio ar yn deimlad yma o fod yn aflan, ddim yn lan, ac oedd e'n rhwystredig iddyn nhw. Ac wrth gwrs, dyna sy'n wir am ein pechod ni. I ni ddim yn
Israel, os o'ch chi y cyffwrdd a corff marw, os oedd rhywbeth arall cynnwys bechod, ond oedd pethau eraill, ac oedd yna symboliaeth i hynny, oedd rhaid i chi wedyn cael eich golchi, oedd yna olchi seremoniol. Allech chi ddim dod i'r cysegr, allech chi ddim dod yn agos at Duw, heb i chi gael eich gwneud yn lan. Symboliaeth yn sanctaidd, a bod ni'n, os ydyn ni'n aflan, i ni angen yn glanhau. A mae hwnna yna, a mae hwnna'n wir am ein pechodau ni, ac am ein pechod ni. Mae'n wir amdano ni bob un. Ac wedyn ni, mae e'n boenus. Ac wrth gwrs, mae bywyd heb Dduw, achos mae pechod yn ein gwahanu ni wrth Dduw ac yn ein pellhau ni, a mae bywyd heb adnabod Dduw, heb adnabod Iesu Grist, yn llawer mwy beichus. Llawer mwy trwm. Na bywyd bod yr holl alluog Dduw gyda ni, bod e'n plaen ni, bod e'n caru ni, bod e'n cario ni, bod e'n harwain ni, bod ni yn llaw y bugail da. Na chi wahaniaeth mewn bywyd? Mor drwm, mor feichus na bywyd yn gallu bod heb hynny. Mae'n drwm iawn, mae'n boenus iawn, wrth gwrs. Heb yr arglwydd yn ein bywydau ni. Heb obaith i'r dyfodol, heb obaith yn efoeth, wrth gwrs, heb obaith yn ef ar ddeiar newydd. Ac wedyn ni, fel o'n i'n dweud, achos y cyflwr y croen, chi eisiau guddio fe. Chi eisiau guddio fe. A mae'r grefn fyna gyda pechod, mae'n dod â cywilydd, wrth gwrs. Weithiau ni'n trio hyd o dangos efallai. Mae'r pechod a gweud bod yn iawn, mae'n dod â cywilydd, wrth gwrs, mae'n dod â cywilydd. Chi'n cofio Adda ac Efa? Y peth cyntaf wnaethon nhw ar ôl mynd yn erbyn Duw, oedd rhedeg i guddio, a trio cuddio ei hunain. Cywilydd, eisiau cuddio. A mae pob un ohono ni, mae yna bethau yn ein bywyd, pwy bynnag i ni. Byddai ni'n dymuno i cuddio nhw, cuddio. A mae'r ond yma nawr gyda ni i gyd. Ond pechod. Pechod. Pechod gwreiddiol, medde'r Beibl, mae yno ni. Mae yno ni o'r dechrau. Mae yno ni o'r dechreuad. Mae'n ein natur ni. Pechod ein drygioni ni. Pethau sydd ddim yn iawn yn ei bywyd ni. A wedyn mae pechod y pethau da sydd gyda ni. Pechod y gorau sydd gyda ni. Mae staen pechod trwy bopeth. Fel oedd y gwahanrwydd oedd y gwahanrwydd dal yna. A mae staen pechod trwy bopeth i ni wneud. Popeth. Roedd da, elusen, neu bethau eraill, neu yn grefyddol. Mae yna ryw agwedd wrth rhyfel pidio caru Duw fel y dydden ni na chymydog. Ac wrth gwrs mae'r ffaith bod ni ar wahân i Dduw. Yna bydd yn digwydd am byth, byddwn ni'n cael ein gwahanu am byth yna Oedfa'r. Ac i ni sydd yn gwrando bore yma nawr i hyn, ydyn ni'n ymwybodol ohono yn bwysig iawn. Oedd Naman yn conscious iawn o'r gwahanrwydd. Oedd wedi dod yn ymwybodol iawn o'r beth. Ac oedd e'n chwilio am iachas. Bod e'n dymuno cuddio, falle, oedd e'n chwilio, achos mae'n amlwg o'i agwedd mae eisiau cael ei wella. Ac i'n gweddio bydd hynny'n digwydd rhagor yn ein gwlad ni, yn ein cymdeithas ni, bydd pobl yn dod yn conscious, yn ymwybodol o'i bechod. O'r broblem yma, y broblem mewnol, yr ond yma, sydd ddim yn iawn gyda Duw. Ac chwilio am yr ateb. Ac ni'n gweddio am hynny, wrth gwrs. A beth sy'n digwydd nawr yw bod Duw ar waith, mae rhagluniaeth ar waith.
providence. A mae'n bwysig iawn yn y Beibl, yn beth ni'n dysgu am Dduw, fe sy'n llywodraethu dros bob dim. Dyma ni at y sleid nesaf, ac oedd Syrian o'r Aram wedi dod lawr i Israel ac wedi ennill brwydr a wedi cymryd pobl nôl fel gweision a morynion. Ond sylwch nawr yr oedd yr arglwydd wedi gwaredu Syria trwyddo fe. Sylwch ar hwnna, doedd Syria ddim yn genedl Dduw, doedd nhw ddim yn addoli Iahwe, ond nhw'n addoli Rimon. Ac eto, pwy oedd wedi rhoi buddugoliaeth i Syria? Yr arglwydd. Mae'n ddiddorol iawn, mae'n bwysig iawn. Pwy sydd wrth y lliw pan ych chi'n clywed yn y news nawr am Ukraine a Rwsia? Pwy sydd wrth y lliw uwch ben y cwbl i gyd? Yr arglwydd. Yr arglwydd. A mae hwnna'n gysur mawr i ni, wrth gwrs. Bod dynion yn gwneud penderfyniadau mawr, mae yna un yn uwch wrth y lliw. Byddai'r byd yma wedi mynd i ddifanco llyslywyr, byddwn ni gyd wedi'n lladd yn gilydd. Mae un arall wrth y lliw. Mae un yn uwch, wrth gwrs, ac yn ni'n credu. Mae'n dod â siwrt dangnefedd i ni, wrth gwrs, i wybod hyn. Dyma chi adnod bwysig iawn, eiddo'r arglwydd yw'r ddeiar a'i llawnder, y byd a rhai sy'n byw y cwbl i gyd. Nid dim ond eglwysu, nid bod ni, y cwbl i gyd, eiddo'r arglwydd yw'r cwbl. Pawb yn atebol i'r arglwydd wrth gwrs am ei bywyd. Fe ydy ar cyfan i gyd, byd Duw yw hwn. Mae'n bwysig bod ni'n cofio hynny, mae'n bwysig bod ni'n credu hynny, ac yn deall hynny. Nid damwain oedd e, dim damweiniau wedyn, chi'n gweld. Syria wedi bod lawr yn Israel. Nid damwain oedd e bod y forwyn fach ifanc wedi lando yn cartre Naman. Nid damwain oedd hwnna, dos dim damweiniau. Dan lywodraeth Duw. Mae yna bethau dyn ni ddim yn deall, wrth gwrs. Mae yna bethau sydd yn gallu bod yn gas ac yn anodd mewn bywyd. Sut oedd y ferch ifanc yn teimlo o gael ei chymryd o'i chartre yn ifanc iawn ac oedd mynd i wlad arall. Mae'n brofiad anodd iawn. Mae'n debyg bod wedi cael lle da yn y cartre. Ac eto, mae yna waith yn ymlaen uwch ben, mae yna ragleiniaeth y tu ôl i'r cyfan. Ac i ni'n dod nawr at y forwyn. Os yna'n sleid gyda ni dyma ni, diolch. A mae y cymeriad yma'n bwysig iawn yn yr hanes. Pan mae Duw yn tynnu pobl i'w deyrnas, mae gyda fe gadwyn, wel, dechrau hwnna, mae gyda fe gadwyn. Ac yn aml iawn, mae pobl fel y forwyn yma yn ddolen yn y gadwyn. Chi'n chi gweld bod Elisais yn ddolen bwysig iawn, a chi'n gweld y forwyn yna, pan mae'r arglwydd yn tynnu Naman i mewn i'w deyrnas, ac yn torri mewn i'w fywyd Ac os ydy hyn yn gallu bod yn wir am y forwyn, gallu bod yn wir amdano ni, wrth gwrs. Gallwn ni fod yn ddolen bach yn y gadwyn. Gallwn ni fod yn ddolen yn y gadwyn i'r arglwydd i dynnu pobl ato fe yn ein dyddiau ni, wrth gwrs. Yn ein hamgylchiadau ni. A beth mae hwn yn ein dysgu ni? Nid o anhenwaid amgylchiadau'r cwydd, ond weithiau amgylchiadau anodd, byddai ni'n mynd dewis. A mae'n gallu defnyddio ni. Falle bod ni'n landio yn yr ysbyty, a bod ni'n gallu siarad â rhywun sy'n y gwely nesaf. Dwi'n eisiau bod yn yr ysbyty wrth gwrs. Ac eto, mae'n gallu troi yn gyfle. Achos mae'r arglwydd wrth y lliw, mae'n gallu'n defnyddio ni. Ac beth i ni'n gallu gweld yn y forwyn, mae'n gwybod am Elisais i ddechrau. Mae'n ifanc iawn, mae'n gwybod bod yna broffwyd yn Israel. Proffwyd i'r gwir Dduw. Mae Duw gyda ni, a mae Duw yn gweithio trwyddo fe.
Mae'n gwybod hynny, bod hi'n ifanc. Mae hwnna'n rhywbeth arbennig iawn. Bod rhywun sy'n ifanc yn gwybod am yr arglwydd heddi, yn gwybod am yr arglwydd Iesu Grist, yn gwybod pwy yw gwaredwr dynion, yn gwybod lle mae'r ffynon i gael glanhad o bechod. Mae'n bwysig bod pobl yn gwybod, oedd yn gwybod pwy oedd e. Tas e ddim yn gwybod, bydd e ddim yn gallu dweud yn byd wrth Nama ac wrth i'w wraig e. Ac mae'n gwybod am yr arglwydd wrth gwrs. Mae'n amlwg bod gyda'i ffydd yn yr arglwydd. Dwi ddim yn dweud fel y cyfryw, dwi ddim yn dod trwyddo, mae'n amlwg i fod yna. Yn amlwg i proffwyd i'r arglwydd oedd e. Ond mae'n dweud, wy'n siŵr y gallai fe, yr arglwydd trwyddo fe, wella Naman o'r fath o arglwydd. A chi'n gwybod beth? Doedd hi ddim wedi gweld hynny o'r blaen. Does dim sôn bod Naman wedi gwella un gwahanol yn Israel. O gwbl. Dyma beth yw'n darllen gan yr arglwydd Iesu yn Lig. Yr oedd llawer o wachan gleifion yn Israel yn amser y proffwyd Elisais, ac ni lanhawyd yr un ohonynt hwyl, ond yn hytrach Naman y Syriant. Y pwynt i ni'n neud yw, doedd hi ddim wedi gweld neu clywed am Elisais yn gwella gwahanglwydd yn nerth yr arglwydd. Ond oedd hi'n tybio trwy ffydd na bydde ddim yn broblem. Oedd hi'n clywed am beth eraill trwy Elisais, wrth gwrs, ac Elias. Ac oedd hi'n gweld trwy ffydd, logic ffydd yw hwn nawr. Wel, os oedd hwnna'n bosib, os oedd hwn yn bosib, mae hwn yn bosib. Chi'n diolch? Os yw'r arglwydd wedi torri mewn I mywyd I, torri mewn I mywyd I rhywun. A'i hachub nhw o'i bechod. Resymeg ffydd yw hwnna, logic ffydd yw e. Mae'r arglwydd yn gallu gwneud y gwaith mawr yma. A mae'n hyfryd yn dweud. A mae'n esiampl ardderchog I ni ynglyn â tystio. Dwi ddim yn dweud dim byd amdani hi hunan. Wrth gwrs, dwi ddim yn siarad amdani hi hunan. Mae'n jyst yn sôn am y proffwyd yr arglwydd. A'r gobaith wedyn I Nama. Mae'n help mawr I ni wy'n credu yn maes yna sy'n gallu bod yn anodd yn diwedd. Y gwaith o dystiolaethu. Ond, lle bynnag I ni, mae yna rhywbeth gyda ni ddweud. Mae gyda ni drysod mawr iawn yn gallu cyflwyno neu pwyntio at yr arglwydd Iesu. Yn syml iawn pwyntio bant o'n hunain ato fe trwy'r amser. Ac wrth gwrs, mae llawer o'r ni yma heddiw falle wedi dod yn Gristion, a chi'n gallu edrych yn ôl, a chi'n gweld mae fel hyn ddigwyddodd yn eich bywyd chi falle. Oedd rhywun wedi dod mewn i'ch bywyd chi, oedd wedi rhoi cysonno, a falle gweinidog arbennig. Wel, mae eisiau diolch i'r arglwydd yn dros am y ffordd mae'n gweithio. Ffordd yr arglwydd y weithio hwnna, torri mewn. Gallai hi fod y golen yma, just trwy ras. Wedyn ni'n gweld ymateb Nama. Wedi gorfod mynd at teulu arall o sleid am hwn. Ond dyw Naman ddim yn dilorni y neges. Israel oedd hi. Doedd hi ddim yn ddoctor, wrth gwrs, doedd hi ddim yn byd. Dim ond morwyn fach o Israel. Ond dyw e ddim yn dilorni'r neges. Dyw e ddim yn bychanu'r neges. Mae'n ymateb, achos mae yna obaith. A mae'n ymateb I hwnna. Camau I ddilyn y peth lan. Pa mae'r neges yn dod ato fe. Mae'n mynd at y brenin. Mae'n chwilio o ddifri yn dweud. Mae'n fodlon wneud y daith I Israel. Nid bod rhaid I Elisais ddod I Syria. Mae'n fodlon talu, os dim angen, mae'n fodlon talu. Mae'n rhoi blaenoriaeth nawr i'r neges yma.
Mae'n rhoi priority iddo. A chi ni'n gweddio am hyn. Ac os ych chi heb fod yn Gristion eto, yna neges i chi fan hyn, mae eisiau rhoi blaenoriaeth i iechyd yr ein. Blaenoriaeth iddo fe. Nes bod ni'n profi iachad, maddeuant yn yr arglwydd Iesu Grist. Mae e'n chwilio. Mae e'n cymryd camau, achos mae yna obaith o lanhad. A chi'n gwybod, mae eisiau ni weddio am hyn yn ei dyddiau ni, y bydd yn ei bywydau nhw, i perthynas nhw â Duw, cael iachad ysbrydol o'i pechodau. Ni'n gweddio am hyn. Mae'n arwydd o ras Duw, wrth gwrs. Duw sydd ar waith y mywyd y dyn yma, a mae'n arwydd o'i ras. Mae'n arwydd. Fel hynny, eto yn ein blad ni, yn ein hardaloedd ni. A mae'n cael llythyr, fel chi'n gweld, mae'n cael llythyr gan y brenin, a fi'n credu bod llun o'r arian gyda mae'r brenin y fodlon rhoi arian iddo fe rhag eisiau talu am hyn nawr, bydde eisiau tal, wrth gwrs, yn mynd arian a air a dillad crand hefyd. Ac wedyn ni'n dod at frenin Israel. Dyma fe, mwy na thebyg Joram neu Jehoram. Mwy na thebyg mae fe oedd y brenin ar y pryd. Ac mae'n fab i Achab a Jezebel. So mae'n fab i deulu anwiliol iawn. Bod yn frenin Israel, wrth gwrs. Doedd e ddim cweit cynrwg a'i dad a'i fam. Ond, beth mae'r Beibl yn dweud amdano fe, mi nath hyn oedd yn drwg yng ngolwg yr arglwydd. Chi'n cofio, mae'r lein yn dod gyda pob brenin, mi nath e'n iawn, beth oedd yn iawn yng ngolwg yr arglwydd, neu mi nath e beth oedd yn drwg. Mi nath e beth oedd yn drwg yng ngolwg yr arglwydd. Mae'n gwybod am Elisais gyda llaw. Mae wedi dod i gysylltiad ag Elisais o'r blaen wrth fynd i frwydr gyda Jehoshaphat. Ond mae'n ceisio i osgoi wrth gwrs. Mae'n cael ei argyhoeddi pan mae'n dod i gwmni y proffwyd. Mae'n nid yn anghyfforddus, achos dyw e ddim yn byw fel dyled y dduw. A mae'n trial osgoi y proffwyd ar bob cyfri. A dyw Elisais ddim yn meddwl llawer ohono fe. So chi ddarllen hanes pan maen nhw'n cyfarfod â'i gilydd. Dyw e ddim yn meddwl llawer ohono fe fel brenin yn Israel. Dyw e ddim yn agos at y proffwyd, dyw e ddim yn agos at yr arglwydd. Mae'n arweinydd y wlad, wrth gwrs, yn Samaria, ond mae'n wahaniaeth mawr rhwngtho fe a'r bobl. Mae'n wahaniaeth enfawr. Mae'n fyd o wahaniaeth. Dyw e ddim yn agos at y proffwyd, dyw e'n gwybod, dyw e'n eisiau gwybod am y proffwyd, dyw e'n agos at yr arglwydd. Ond mae'r llythyr yn tybio i fod e. Mae'n frenin yn Israel. Dyle fe wybod, os oes rhywun yn gwybod, dyle fe wybod. Ond dyw e ddim. A mae'n mynd i banig, ac mae'n camddehongli y llythyr, mae'n meddwl bod rhyw gynllwyd, rhyw plot mawr yn ei erbyn e. A gwrs, does dim byd i'w gynnig gyda fe. Dim byd. Dim byd. A mae'n her i ni yn ddiwedd. Oedden ni yn debyg i'r forwyn fod yno, neu oedden ni'n debyg i'r brenin. Os gyda ni rhywbeth i gynnig yn ddiwedd, mae'n drienus o fe'n arweinydd pobl ddiw mewn enw, chi'n gweld? Ond dim gwir ffydd yn Iawe, ac mae'n gallu bod yn wir bod yr enw Cristion gyda rhywun ond dim profiad personol o'r arglwydd Iesu Grist. Dim byd i'w rannu wedyn, dim byd i'w gynnig i rywun arall. Ond mae Elisais, mae'n ei grysio nhw, mae Elisais yn dod i'r adwy yn anfon neges. A gwachodd Naman i ddod i'w gartre fe yn y wlad, i gael gwybod bod na proffwyd yn Israel, bod na ddiw byw yn Israel, wrth gwrs. Ac mae'n tymor bach yn ddoniol, ni'n dod at y sleid nesaf, mae'r osgwrdd mawr yma, llwch chi ddychmygu nawr, yn cyrraedd. Fel se royalty bron yn cyrraedd cefn gwlad a bwthyn y proffwyd. A mae'n dod fyna,
beth oedd y cymdogion yn meddwl sy'n syniad i fi, beth oedd pobl y pentre'r ardal yn meddwl, sy'n bod e'n sioc rhyfeddol iddyn nhw. Ac wrth gwrs oedd e'n disgwyl tyma bach o groeso, oedd e'n arfer cael croeso, oedd e'n filwr, oedd e'n cael state welcome pan oedd e'n mynd i lefydd sy'n y fod, oedd e'n disgwyl rhywbeth tebyg. Ond gafodd e tipyn bach o sioc a gweud y llia. Dyw'r proffwyd ddim yn dod mas. Chi'n gweld y gwas sy'n dod yn y canol fyna, dyw'r proffwyd ddim yn dod mas o'r tŷ. Mae rai yn awgrymu, falle bod e'n gweddio dros Naman, dros y sefyllfa. Falle bod e'n helpu Naman i weld y gwir angen oedd yn ei fywyd e, i blygu ger bron Duw, y gwir Dduw. Wel, beth bynnag, dwi'n yn dweud, ond dwi ddim yn dod mas o'r tŷ beth bynnag. Mae'n anfon gwas fel se rhywun yn dod â prescription o'r tŷ doctor. Pisyn bach o bapur yn gweud, cymrwch hwn a byddwch chi'n well. Cer i'r iorddonen a mynd mewn 7 o weithiau a mi fyddi di yn well. A mae'n ddiddorol yn dweud, beth sy'n taro y milwr yma, y capten yma. Mae'r neges fel sydd yn rhy syml. Rhy syml. Jyst mynd lawr i'r iorddonen, i'r afon yna, sydd ddim cystal ar afonydd sy'n gatre, a dyna ni. Mae symlrwydd y peth oedd e'n disgwyl yn ei feddwl rhywbeth dramatig. Rhyw seremoni, rhyw eiriau arbennig gan y proffwyd. Ond mae'n syml iawn. Mynd i'r iorddonen, jyst yn lawr 7 gwaith. Ond meddyliwch chi nawr, dim byd yn bod ar y neges. Mae'r neges yn ardderchog. Mae'n union beth oedd angen ar Naman. Y broblem oedd y gwahaniaeth. O'r gwahaniaeth. A mae rhaid ni fod yn ofalus fan hyn, fel eglwys Iesu Grist, i fod fel Elisais. Neges syml a chlir. Cred yn yr arglwydd Iesu Grist ac fe gei â achub. Cytuno a gair Duw, cytuno a credu yn y neges edrych o'r hain ac yn ddiried yn Iesu Grist. Wedi ei groesoelio. Neges y groes. Neges Iesu Grist wedi groesoelio. Marw dros ein pechodau ni, fanna mae'r ffynon i gael eich ar. Hwna yw gallu Duw i achawdwriaeth. Dim byd a. Falle, oes dechrau wedi tyfu lan. Oedden ni'n mynd i newid y neges i siwto'r oes. Oedden ni'n mynd i drymo fe, neu ychwanegu, gwisgo fe lan tybach. Oedden ni'n mynd i gael pethau i apelio at pobl fel Naman. A rhaid i beidio wneud. Mae'n union beth oedd. Anghywir i raddau. Dyma'r neges sy'n rhoi glanhad i ddychadur. Neges yr efenni. Dwi ddim wedi newid, dwi ddim wedi colli effaith na eirin. Iesu Grist wedi ei groesoelio. Dyna fel i ni wedi dod yn lan. Dyna fel i ni wedi profi maddeuant a glanhad. A mae'r un peth i bawb arall. Mae'n union neges sy'n siwto ddychadur sydd mewn angen. A dyna yw pob un ohono ni wrth natur, a dyna sydd i angen ar bob un ohono ni. Nid bod ni'n bod yn gas o'r bobl ac yn ddilornus, na dim byd wrth gwrs. Oedd y neges yn glir, yn syml ac yn blaen. Naman gymerodd yn y ffordd anghywir a pwdi. Ond oedd e angen trigaredd, oedd e angen gras, oedd e angen glanhad. Ac oedd y neges yn cynnwys hynny. A diolch byth, nawr bod gyda fe weision doeth. Maen nhw fyna, i adr i nesaf, dyma nhw, mae gyda fe weision doeth iawn. Ac maen nhw'n esiampl ardderchog i chi a fi.
y gweision yma. Mae Duw yn defnyddio'r gweision i ddalgweithio'n aml i gymryd y meddyginiaeth. Nhw sy'n ei berswadio fe. Chi'n cofio? Dyw rhywbeth syml ddim yn ddi-werth. Achos bod e ddim yn anodd, dyw ddim yn golygu na fydd e ddim yn effeithiol. Tasai wedi dweud rhywbeth mawr, dramatig, bydde ti'n meddwl, o ie, mae gobeith fan hyn. Ond achos bod e'n syml ac yn glir, ti'n meddwl bod e ddim. Dyw na ddim yn wir o gwbl. Allen yn llythyr Paul at yr Ifeiniaid y geiriau hyn, sori bod e'n fan, y mae'r gair yn agos atat, yn denau ac yn dy galon. Gair ffydd, os cyffesu Iesu. O Duw wedi ei gyfodi efo fi wrth y meirwr, cei dy achub. Hynny yw, mae'n agos. Mae o fewn cyrraedd hyd yn oed. Mae'n ymwneud â'r galon a'r genau wedyn. Credin yn ddiried yn yr arglwydd Iesu. Maen nhw'n dweud o fe. Be sydd wedi golli nawr? Dere nawr. Dere. Be sydd wedi golli? A mae rhaid i ddweud nawr bobl. Be sydd wedi golli wrth fod yn Gristion? Mae rai yn ofon colli ffrindiau. Wyth i bobl yn gweud bod fi nawr yn dilyn Iesu Grist. Oedd perthyn i bobl Iesu Grist yn Gristion. Gallu bod yn embaras yn efallai siwrdd ni ffito mewn nawr ar ôl hynny. Oedd e'n meddwl byddai fe'n colli urddas fel milwr yn mynd i'r dŵr grwnt yma. Ond chi'n gweld, colli glanhad iechyd a iachawdwriaeth. Ac felly mae e'n mynd wrth gwrs, ni'n gwybod yr hanes, ac mae e'n ifidhau. Mae'n dweud wrthon ni edifadhau, mae'n dweud wrthon ni gredu. Ac yn ifidhau. Does dim byd yn digwydd nes bod ni'n ifidhau i'r neges. Mae'n mor syml a hynny. Mae'n mynd lawr wrth gwrs ac mae'n cael adferiad llwyr o fynd lawr 7 o weithiau. Mae'n cael gwellhad. Mae'n cael gwellhad ysbrydol hefyd. Mae'n dod i gredu yn yr arglwydd. Yn Iawen, mae'n cael ei drawsffurfio. Mae agwedd yn cael ei newid yn llwyr. Dyw e ddim yn mynd i addoli unrhyw dduw arall. Bydd e'n gorfod mynd i'r denol gyda'i feistr, ond bydd e ddim yn ei addoli fe, wrth gwrs. Bydd e'n gorfod mynd na. Siarad ag Elisais, a mae'n dweud dy was, ger bron Elisais, ger bron gwas diw. Ac mae wedi newid. Mae wedi cael glanhad allanol a mewnol wrth gwrs. A dyna'r iachad sydd angen arno ni gyd. Iachad maddeuant am ein pechodau. A mae ei gael wrth gwrs yn Iesu Grist. O'n ddiried yn gofyn o ddod at y ffynon sydd wedi agor ar y groes. A mae wedi rhoi hunan drosto ni wrth i ni gredu yn gofyn yn y lanhad yn dod. I ni'n dod yn iawn gyda Duw ac i ni'n profi heddwch gyda Duw ac i ni'n profi newid yn ein calon ni. Yr awydd i blesio, i garu a gwasanaethu yr arglwydd, i ddilyn yr arglwydd Iesu a bod yn debyg iddo fe. Ac mae'r efengyl yr un mor effeithiol heddiw. I glanhau chi o'ch pechod. Pwy bynnag y ddaw ac Iesu Grist. A ni'n gorffen nawr gyda Gehazi, jyst i orffen, i gwblhau yr hanes yn iawn. Yma fe y gwas, fyna, mae'n gweld Elisais yn gwrthod yr hofion. Yn bendant mae'n gwrthod. Gras Duw sydd wedi dod i fywyd Naman. Mae'n Dduw sydd yn rhoi. Does dim angen dim byd arno fe. Ac mae hwnna fe yn yr arglwydd. Sy'n angen y rhoddion o'r tu allan fel petai. Yn debyg iawn i Abram yn Genesis 14, mae'n helpu brenin Sodom i gael pobl nôl, os chi'n cofio. Tyngais i'r arglwydd ddiw goruchaf, perchen neb y deian. Na chymerwn, na gedau, na chaddau esgyd, na dim oll.
sy'n eiddo i ti, rhag i ti ddweud yr oedd wedi cyfoethogi Abram. Ni sy'n dod at yr arglwydd mewn angen o hyn, a fe sy'n rhoi i ni. A fe sy'n yn cynnal ni, ac ynddo fe mae'n digonedd ni. Wrth gwrs, ni'n rhoi fel pobl yr arglwydd at ei waith, mae hynny'n wahanol. Ond mae rhoi yn ysylltiad bod rhywun yn dod at Iesu Grist ac yn rhoi, a bod ni'n derbyn hwnna, na mae rhaid bod yn dir. Mae rhaid i bobl i ddod fel maen nhw, does dim byd i gynnig, ond derbyn, gras Duw, derbyn gan yr arglwydd Iesu Grist. Ac mae hanes Gehazi yn drist iawn. Mae'n feddwl yn wahanol iawn. Mae wedi gweld yr arian, yr air, ac dwi wedi yn cytuno gyda Elis. Mae wedi gweld gallai nhw fod yn iawn nawr, yn faterol am sbel iawn, am sbel fawr, a falle am weddill i bywyd, fel mae Elis yn awgrymu. A mae'n torri bod hwnnw. Mae'n chwennych. Mae'n chwennych yr arian. Na chwennych eiddo gydymydog. Oedd Elis wedi dweud na. Mae'n cymryd enw'r arglwydd yn ofer. Mae'n dweud wrtho fe ei hunan. Ac os gallai ffindio'r adnod yn gyflym nawr, cyn wired o bod yr arglwydd yn fyw. Yn enw'r arglwydd, dyw e ddim yn mynd yn enw'r arglwydd o gwbl. Dyw e ddim yn dilyn ewyllus yr arglwydd o gwbl. Mae'n defnyddio enw'r arglwydd yn ofer. Wedyn mae'n gweud celwydd. Mae'n gweud celwydd. A dyma chi'n gweld, dyma sy'n digwydd yn mywyd rhywun, mae un pechod, wedi'n cael ei atal trwy ras Duw yn enw Iesu Grist, mae'n mynd i arwain at bechod arall. Fel ever-increasing circles. Os nad ydyn ni'n torri un bant yn syth trwy ras Duw, trwy edifeirwch, bydd e'n arwain at rhywbeth arall. Mae'n digwydd yn mywydau pobl. Ac mi dalodd yn fryd wrth gwrs am hyn. Ond gyda fe, gafodd y gwahanrwydd o'r goffa. Mae rhaid i fod yn ofalus iawn gyda hynny fel pobl ddew. Mae'n efengil arall yn dosau, prosperity gospel, bod yr efengil yn arwain i'r lwyddiant mawr, i'r lewyr, i'r warian ac yn y blaen. Mae rhaid i fod yn ofalus iawn ynglyn â hynny. Mae'n dod â cyfyniadau trist iawn i fywydau pobl. Ond diolch nawr am air o'r arglwydd, diolch am neges Naman a'r gwersi'r hyfryd sydd yna i ni a'r esiampl o'r arglwydd ar waith yn mywyd rhywun mewn ffordd annisgwyl a rhyfeddol iawn. Ni'n diolch bod wedi gweithio yn bywyd ni os ydyn ni'n Gristion, wedi bod yn gweithio eto yn mywydau rhagor yn ein dyddiau ni, yr gogoniant i wneud. Gawn ni droi nawr te at yr ymwneud ola sydd gyda ni yn bore yma. Camed nef a deiar lawr fe gaid ffynor. Iolchi dechaduriaid mawr yn glai'r gwaith. Oh
Diolch Arglwydd am dair, ond diolch am yr efengyl. Diolch am y ffynon, diolch am yr Arglwydd Iesu wedi ei groesoelio, bod ffynon wedi ei hagor i bechod ac i aflendid ar y Galfaria, ac o Arglwydd bod y ffynon yn rinweddol, yn gweithio, yn glanhau. O Arglwydd diolch, diolch am dy fyddeiant, diolch am lanhad yn yr Arglwydd Iesu Grist. Ni'n gofyn ti helpu rhai falle sydd wedi dod yn barod i ddod nawr tra bod hi'n ddydd gras at y ffynon yma. Bendigedig fyddod enw di ar dy ben Fôr Bore.